Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, je sais que طولت عليكم بزاف ما درتش une vidéo parce que j'avais pas le temps. اليوم جيت لكم بune nouvelle vidéo اللي راح نحكوا عليها انا وميسا على les produits اللي يعاونونا quotidiennement pour faire notre maquillage. قبل ما نبدا الفيديو راح je remercie الناس اللي عاونوني بزاف les messages, le partage et tout. Et les demander au Tianimini des vidéos, les راح نديرهم لهم Inch'Allah prochainement. Et voilà. Alors, راح نبداو كي نغسلو وجهنا الصباح. La première crème اللي نديروها هي la crème hydratante. كما قلت لكم الصباح كي نغسلو وجهنا et c'est très intéressant de nettoyer le visage matin et soir. Alors la crème اللي نديروها elle hydrate super bien la peau. Enfin هذه la marque Diadermine pH 5 hydratante et elle hydrate et protège la peau. Elle est moins chère. Oui, elle est faite à la base de provitamine B5. Exactement. معروف يبروتيج هو les possède. Mais ça j'espère que ماشي كورونا. لا. Alors كما قلت لكم ميسا بلي هذا فيه le provitamine B5 اللي يعاون في l'hydratation de la peau. Oui. وفيه تاني وثاني كي تشوفوا ان برودوي فيه الفلتر UVA UVB معناها يبروتيج كونتر لي ريون دو سوليل c'est-à-dire ما خاصكمش تشروا هذيك لا كريم اللي بروتيج كونتر. Oui, surtout l'écran total. L'écran total. Oui, parce que elle est déjà fait. Voilà. Produit à double action. Exactement. Donc c'est un hydratant et protecteur. Exactement. En plus, il est moins cher. 600 dinars, c'est tout. Bon, تلقوا فيها deux. هذه Diadermine peau sèche et sensible. اللي هي pH 5 et pH 7 pour les peaux. Mixte ou normal? Normal à mixte, exactement. Alors, أنا quotidiennement, نغسل وجهي بالأبوسات, il est excellent. Mais ça باش كي تغسلي mais ça باش تغسلي وجهك quotidiennement. أنا نغسل وي جو أنا قلت لك أنا نغسل بلو جل دياديرمين. مليح هذاك الجل تاعهم. Oui, il est excellent aussi. Oui, كنت جربته déjà عند ميسا, il est excellent. Alors, كي نغسل بيه, après j'applique la crème hydratante. Après appliquer هذه baby cream, baby skin هذه elle est excellente, elle est juste excellente تاع ميبلين. شوفوا كي تابليكوها déjà كي تكونوا ما رقدتوش غايتو شتي كي تنوضي الصباح تكون وجهك عيال et tout كي تابليكوها elle est juste excellente. Ça هذه elle est utilisée comme primer. Merci Maïsa de la question. Alors هذا ماشي primer, c'est une crème anti-fatigue اللي كي نديروها تعطينا هذاك l'effet bonne mine. Tu vois? D'accord. Oui, même تقلع لنا les cernes et tout. Sauf que هذه pour les peaux grasses. كاينه une autre كيفها وهي bleue normalement pour les peaux sèches. كاتبين pour les peaux grasses, je pense. Non, ما كاتبينش كي ديروها only for déjà كي دي only for adults. déjà كي ديريها تنشف شويه لا بو. D'accord? Donc انا كي bon généralement كي ما نكونش هكذا bien نديرها. Mais هاد الايامات مانيش نرقد bien donc راني نديرها chaque jour. D'accord. Après bon كيما قلنا لكم باللي راح نحكي لكم على الماكياج كوتيديان. الماكياج كوتيديان على بالنا باللي ما راحش نديرو لو فون دو تاع chaque jour Parce qu'il ferme les portes à le visage. Exactement. Le visage تاعنا ما غاديش يتنفس. C'est pas bien نديرو le fond de teint Collium. Voilà. Alors le produit bébé crème. Oui, mon bébé d'amour. Il est excellent, il est juste excellent même s'il est un peu cher, ça coûte 1500 dinars, c'est ça? Oui, je pense je me rappelle pas très bien du prix. Normalement, ça dépasse pas les 1500. Oui. Mais ça, il est super, super, super. Alors, c'est bébé crème. On a fait une bébé crème pour... Bon, on a fait la bébé crème. Tu as les cernes et tout. Bon, déjà, elle dit qu'elle fait anti-fatigue. Fiha vitamine A, E, C et B5.
Voilà. Bon, رانا حليت une page Instagram اللي اسمها جمانة conseil toujours اللي راح نحط لكم فيها les bienfaits des vitamines sur le visage. Oui, on va détailler chaque vitamine ou chez le visage. Exactement. Donc elle est riche en vitamines. Bon, كيما كنا قلنا لكم le B5 pour l'hydratation, les autres on va parler sur ça. Et puis donc voilà, on applique ça. Ça on peut dire c'est comme un fond de teint. Oui, le teint اللي تمدهلك vraiment top. Oui, oui, oui. تمد un teint lumineux. Oui, voilà. Donc, entre Hedi ou Maybelline, la crème antifatigue. Bon, pour vous, Non, mais est-ce que la crème Hedi Maybelline, elle est teintée? Non, elle n'est pas teintée. Elle a la couleur rose. Donc, il vaut mieux faire Hedi, parce que Hedi, elle donne un effet... c'est un teint, elle donne un teint, فهمتي? Oui, je comprends. Mais c'est un effet de bonne mine. Très bien. Donc, quand vous voulez, تقدروا تستعملوا هذه وحدها كما تقول لكم ميسا. C'est-à-dire تقد تاني تدرك quelques imperfections ولا. Exactement. C'est comme un fond de teint mais il est léger. Exactement, elle est super. أنا تعجبني بزاف وفيها les couleurs كيما هذه la couleur médium. وكاين bien sûr foncé. Oui, كاين 1 2 3. 3 normalement 3 couleurs. Oui. Voilà. Donc le médium c'est pour les peaux. Pour les peaux, si on peut dire mat. Mat, oui. Voilà. Bon, quitte appliquera, il faut appliquer enfin, on doit appliquer plutôt. Oui, mais on نزيدو une poudre parce pour que, bien fixer le produit. Exactement. كاين بيو وثاني ما يتلصقش باسكو هي كديريها غادي تحسي بلي مع شويه تلصق دونك باش الفيزاج ما يلصقش il vaut mieux نديرو une poudre كيما تعرفوا. Très bien. Donc ميسا راح توري لكم على هاد لي بودر اللي تستعملوا هي. Alors, عندنا هاد لا بودر تاع لا مارك بيوفي وكاين تاع لوريال. فوالا. ما انا جو في بارلي الاولى على هذه تاع لوريال. هذه تاع لوريال تعجبني بزاف مليحه. نديرها من مور هذه لا بيبي كريم. وي. وندير انا لو تان بيج دوري. وي. وهذه تاني سي اون بودر اللي تمد تاني ان تان. و elle laisse respirer la peau. Très bien. Donc ما تبلعناش les pores. ما تبلعش toujours les pores. Très bien. Sinon POV, c'est la même chose. Sinon POV, oui, c'est la même chose, sauf que je préfère Hedi. L'Oréal, oui. Oui, surtout le teint beige doré يجي ليا. Donc نتوما شوفوا على حسب le teint تاعكم وشرو. هذه je me rappelle pas très bien, هذه c'est médium. Mais oui, c'est médium. Oui, mais elle reste une poudre. Oui. ما عنديش نزيد فيها. Très bien. Bon, juste une remarque, on a une peau mate. D'accord. Quand il y a la peau claire, donc on dit la couleur claire. Il y a la foncée, on dit la couleur foncée. Qui m'a la benabli, jamais même que nous la même couleur plutôt de peau. Oui, mais je tiens à préciser que هادو قلت لكم بلي فيهم une couleur, c'est-à-dire ils donnent un teint la peau تاعنا. Donc كاين واحد اخرين اللي هادوك اللي transparent, c'est-à-dire une fois de par exemple le bébé crème médium, ils jouent huma réel fixe sans donner une couleur. Une couleur, très bien. Oui, qui n'aime pas trop de couleur, donc juste de la crème sans. Voilà. Après, alors, normalement, on met l'anti-cerne avant, mais bon, normalement, on doit avant, c'est ça. علاش ça dépend. كاين واحد اللي يبدا بلا بيبي كريم. Non. Donc كاين اللي قلت لي مي alors كيما كنا قلنا بلي كاين الناس اللي ما تكونش عندها beaucoup de problèmes de peau donc يديروها après voilà. Alors كاين bourgeois l'anti-cerne bourgeois وكاين هذا l'anti-cerne volume 3 fois 1 هذا اللي moins cher ça coûte que bon انا باش نقول لكم انا جمانة ما عنديش بزاف لي سيرن alors que ميسا عندها لي سيرن بزاف راح تحكي لكم هي قبل ما نحكي لكم انا فوالا. Alors, pour ceux qui ont problème de cernes. Bon, on a un des cernes رايحين vers la couleur كيما كتشوفي marron. Exactement. Pour احنا اللي عندنا les cernes marron, il vaut mieux utiliser un anti-cerne اللي رايح vers la couleur orangée. Exactement. Oui. Bon, نبدا لكم بهذا. راح تحكي لكم على alors غادي نهضر لكم على هذا برودوي هذا ديجا لا مارك Maybelline vers يدير واحد 1000 et quelque ça ولا 2000.
1000 et quelques. 1000 et quelques, très bien. بون هذا فيه كيما راكم تشوفوا اتا نحل لكم باش تشوفوه مليح. هذا فيه ثلاثه تاع صوالح زعما. Waouh. Donc, c'est un correcteur, si on peut dire. وي نو فيه ان كوريكتور، Très bien. فيه ان انتيسان كونسيلر، وفيه ان إليميناتور هايلايت. بون لي كوريكتور كيما كاع نعرفوا هاد لو كوريكتور راكم لا Très bien. Donc, avec les le correcteur le vert c'est pour les boutons rouges. Très bien. كي يكون عندنا un bouton rouge il vaut mieux نكوريجوه La couleur verte, c'est-à-dire correcteur vert. وي. وهنايا كي يكون عندنا لو بيج هذا كي يكون عندنا دي بوطون ولا دي enfin des cicatrices يكونوا مارون غري نكوريجوه من هذا الكوريكتور. كونسيلر راه هنايا راه عندنا دو سورت دو كونسيلر. هذا اللي رايح فيغ الاورانج سي بور لي لي سيرن قلت لكم رايحين فيغ المارون. Oui. هذا ثاني الكوريج توجور هادو في زوج المارون باسكو اللي عندهم جينيرالمون لي في اللي يكونوا بلوند يجي عندهم دي سيرن يكونوا بلوتي. Très bien, oui. Et هادو كيديروا دي زونتي سيرن اللي يكونوا روز. لو تان تاع لونتي سيرن يكون روز وكاين يكونوا وكاين فيولي. اللي يكونوا فيولي توجور دونك فيولي جو سي با. كاين النوار ثاني كاين اللي عندهم نوار. نوار سي لو بيج كاريمون لو بيج. D'accord. Sinon, que tu fais une vidéo, اللي كان عندها des cernes violets, دارت une couleur rouge. Après, elle a utilisé un anti-cerne simple. فيولي انت بون ميم اللي عندهم لي سان Oui. مارون اي واي يوتيليزو لو كوريكتور. هنا كيما هنا يخص نوتر كوريكتور اللي هو لو كوريكتور كيما راكي تقولي لي يا روج يا اورانجي Exactement. باسكو كيما قلت لك الى لي سان اللي يكونوا مارون يفون يديروا لهم ان كوريكتور اللي يكون رايح فيها الاورانج. دونك كي ديري هذاك لو كوريكتور ما تعاوديش ديري ان انتي سان اللي يكون اورانجي نو ديري ان انتي سان اللي يكون بيج. Très bien. وهنايا التالي سي ان إليميناتور هايلايت كيما راكم تشوفوا. هذا سي ان إليميناتور سورتو هذا سي هايلايت. بون هنا ما عنديش تاني نزيد في الهايلايت كاع الناس تعرف سي كوا Oui, un highlighter. Très ان bien. إليميناتور. Après, حكينا على l'anti-cerne تاعك. لونتيسان بون انا جوتيليز لونتيسان بورجوا. بون على بالي راني قديمه زعما باسكو كاين دوطخ مارك كاين بزاف تاع لي زونتيسان ميم انا باغيه نبدل مي انا تعرفيني جمانه نقعد في الحاجه اللي نشريها نخاف لان وي وي وي. المهم زعما نقول للمتابعين بلي غادي وي كيما قلت لك. بون انا جو في بارلي اليوم على هذا بورجوا. بون البورجوا دائما يديروا دي فيتامين في لي برودوي تاعهم كيما شفنا هذا بورجوا لا كريم La bébé crème. لا بيبي كريم يافي دي فيتامين اللي هضرنا عليهم وميم هذا سي يا دي فيتامين ميكس دو فيتامين بي 5 سي با راكم تشوفوا هنا سي تكري مراش يبان هنا سي تكري يا ميكس دو فيتامين B5. وي وكاين وي افيك ميكس دو فيتامين غلط. D'accord. الاس شفته بس جو سي با من بينهم لو فيتامين بي 5 دونك من داك كاين هاد لي فيتامين تو سي ان انتي فاتيغ هيلثي ميكس en même temps un anti-cerne. Très bien. Donc, les produits qui nous font les vitamines, non seulement c'est un anti-cerne qui cache les cernes, et aussi ça nourrit la peau. Oui, ça nourrit, ça cache la fatigue. Exactement. Ou comme je vous dis, donc toujours, pour les cernes marrons, j'utilise le 52 médium. Très bien. Oui. Voilà. 52 très médium. bien. Après, bon, كما قلت لكم أنا عندي les cernes تاعي de couleur claire. Parfois ما يبانوش. Donc j'utilise pas des produits vraiment chers. ما كذبش عليكم. J'utilise un anti-cerne moins cher. كيما هذا كنت شريته 300 dinars, mais il cache très très bien la peau. Enfin, il cache très très bien les cernes. حليه ميسا باش نشوفوا la texture تاعك كيفاش دايره. هذا كيفاش utiliser. Alors on dira sur la peau. كيما هكا قبل ندير جوست لا كريم هيدراتونت ابري ابليكي oui marche bien très très bien donc il est de couleur claire. Oui, il est de couleur je sais pas là normalement le 5 c'est le 5 c'est le 5
c'est le 5. Oh, oui. Ouais, en Attends. plus, c'est hydratant. Si vous voyez, enfin, si tu vois, mais ça que tu fais. Bon, هذه حاسة تحسيها parce que même si تشوفيها ما غاديش Ouais, voilà, تعرفي. donc, Donc il vaut mieux l'essayer. oui, il est excellent. Je trouve excellent. Voilà. Après, on va parler à la... Les blushs. Les blushs, voilà. Alors, Coachit Hada, fait 5 en 1, si on peut dire. Alors, fait bronzer. En plus, il est moins cher aussi. Alors, mais ça, on n'a pas encore testé le produit. On l'a testé normalement demain, Inch'Allah. Alors, Hada fait le bronzer. Bronzer ou zidi فيه blush و highlighter. Alors le bronzer هذا Bon, هذا oui. oui هذاك انا j'utilise هذوك les deux. Attends, نشوف نشوفه. En ما plus- يبانش غير. Oui, مي داكور هذا هو لو برونزر. زيدي وين راه لو هايلايت. le highlighter voilà هذاك le rose. Non, le rose foncé plutôt. Ah d'accord. Oui. Et le highlighter هذاك اللي راه au milieu. وهذا c'est rose clair, c'est aussi un blush. D'accord. انا كيفاش نوتيليزيهم. Alors, j'utilise هادو. بصح Oui. جماعة كيما رماركيت انا دروك جو بونس كو كاع هما Highlighter. وي Oui. جو بونس Oui. Déjà ça c'est marqué highlighter. D'accord. Mais على بالنا باللي ماشي كيما نشرو البرودوي كيما نوتيليزوه. Déjà on a vu beaucoup de youtubeuses qui ont découvert des trucs comme ça, vous voyez. Alors Anna bon, هما كاتبين highlighter كيما قلتي. En plus عندها داك l'effet pailleté mais légèrement. Déjà tu as remarqué ça. Mais أنا هادو زوج. زعما انت tu voulais dire زعما Oui. انت بغيتي تقولي زعما كي ديري كيفاش نقول هذاك Le bronzer. وي لو برونزر تمدي له ان بو ديكلا. Oui. ديري هاد لو برونزر c'est-à-dire في لو ميم لا ميم كولور مي تمدي ان بو دي بايت. Oui, voilà. Un peu de changement alors. Et même le bronze, enfin le blush, هذا il est magnifique. أنا je l'utilise comme un blush. وهذا le highlighter bien sûr اللي تبغي هذاك l'effet تاع highlighter. D'accord. Sinon هاد لا بروس اللي تعاوننا باش نديرو le blush très très bien. كاين دي بروس اللي يجوا صغار et tout ما يعاونوناش مي هادي تعاوننا très très bien. Alors كاين هذا تاني blush اللي جاي de couleur. نشوف نحل عليك. Si on peut dire pêche rose. Je pense que c'est une couleur pêche. هادي وي باش هادي Pêche. Les G sur ceux qui ont des peaux mates. G magnifique. Voilà. وهذه الروز اللي نديروها بون راح نفهمكم هذه pour ceux qui ont peau mate اللي كيفي انا وميسا يديروها sur un bronzer plutôt désolé. تمد اون كولور شابه. Oui, mais sinon كي ديروها هكذاك sur la peau ما راحش تجي عليكم وما راحش تعجبكم. لا انا نقول لك صح زعما دي فوا ندير ان بو هاد لا كولور زعما تمد اون كولور روز مي ما نديرهاش كيما ما نكثرش ولا. شوفوا لي بلاش سي نتوما وشحال ديروا فهمتي. اصلا تشوفي نحل وي حليها بريان. سي نتوما وشحال ديروا ستادير انت الكميه اللي غادي ديروها هي اللي تبين هاد لا كولور. دونك الا كثرتو باينه غادي تعطوا اون كولور الا درتو غير شويه غادي تعطوا ثاني اون اوتر كولور. Très bien, donc tout dépend de vous. وي Voilà. وكيما شتي حنا رانا نديرو دي فوا دي روج على نردوهم دي بلاش. Exactement. دونك Oui, c'est à vous de découvrir les choses et tout. وثاني انا جو كونساي الا بغيتو تشرو دي بلاش ما تشروش دي بلاش اللي سي با غاليين. ميم نشرو واحد رخيص باسكو بلاش قلت لك اي حاجه انا والله نوتيليزي Oui, le crayon des lèvres, c'est ça. وي كريون دو ليفر ولا دي روج على ليفر Ouais. نوتيليزيهم البلاش. Ouais, c'est vrai. C'est assez simple. Voilà. Alors, on va continuer les démaquillants. Alors, avec le démaquillant Vénus, il est super.
il est magnifique. Non, je pense نهضروا على les Attendez, là, le produit. les récits après Adam. Ah oui, j'ai oublié les récits quand même. Oui, j'ai oublié les récits تاع Maybelline اللي هما les meilleurs اللي يطلعوا لي سيل très très bien. Déjà كيما تعرفي انا ما عنديش لي سيل بزاف. وجايين خفاف هذا هذا يكون عندهم لي سيل خفاف et tout يردهم volumineux. Voilà. وهذا aussi c'est la même chose. Bon هذا انا j'utilise هذا Oui. و جمالات utiliser هذا. Donc انتي قلتي هذا بلي il donne du volume. Il donne de volume, oui. Bon هذا je pense هذا يطلع هذا يطلع. Très bien, ouais. Oui parce que كاين différence entre volume وطلعي. وتطلعي الاخر. Bon راح نورو لكم كيفاش دايرين من الداخل. oui وري لهم لي بروس. لي بروس ماشي كيف فوالا بون اللي يكون عندها ديجا لي سيل بيان ويتحب تطلعهم غايه دونك تيوتيليزي كيما كنا ورينا لكم لا بروس تاعها كيفاش دايره. دونك اللي عندها لي سيل وتبغي تطولهم باش يبانوا طوال تري بيان تيوتيليزي هذا. اللي عندها لي سيل كيما انا ماشي بزاف وتبغي تبلي لهم فوليوم déjà même oui la brosse ça diffère كي تبغي تطولي لا بروس تجي انكورفي شويه par contre par contre هذه تجي une brosse direct une brosse si on peut dire bombée elle est bombée oui voilà très bien وثاني انا ثاني بويسك لي غيسيل هادو رانا نديرهم في عينينا ثاني جو كونساي تشرو ما تشروش نيمبورط كال غيسيل باسكو انا جافي ثاني واحد لو غيسيل هو كان مليح زعما كان يطول وما طو يدير الفوليوم نسيت كي سموه المهم لو برينت كان تاع سنيك مي كان يحرق لي عيني دونك جيتي اوبليجي نبدله وبدلته بهذا سي فري لي شير شويه مي او موم هادو عينينا ما نبغوش حاجه تحرقنا ولا اكزاكتومون دونك ثاني جو كونساي باش ما تشوفش نيمبورط كوا sensible بزاف oui les yeux sont sensibles oui ou ceux qui ont un problème des yeux problème qui d'allergie ثاني كاين ils font des allergies par rapport aux produits chimiques par rapport au maquillage ثاني كاين دونك عارفوا واش تختاروا فيه la myopie ثاني donc il faut pas utiliser n'importe quel produit hein. Oui. Voilà. Et pour terminer, on va terminer avec les démaquillants. Bon, Vénus, il est magnifique. Les Vénus, il démaquille super bien. En plus, ça coûte pas cher. Normalement, maximum 200 dinars. Oui. Oui. Ok, هذا تاع la marque Evoluderm. Donc, bon, هذا, pour préciser, c'est pas noté qui... c'est pas noté qu'il est حنا وين رانا هنا رانا في ميسا c'est bon ميسا بدات رانا في لي ديماكيون question ما فيكش كورونا alors bon هنايا c'est pas noté بلي c'est un démaquillant بصح انا personnellement j'ai utilisé comme un démaquillant déjà elle est comme ما بقى لي فيه والو هذا normalement attends شوف c'est une huile hydratante c'est une huile hydratante c'est ça وانا لي زويل نحسهم باللي ça démaquille très bien la peau surtout بصح puisque c'est une huile ou les huiles c'est ماشي مليح ثاني لا بو بزاف يديروا دي ميكروب دونك انا ماشي نقول لكم ما تيفيتوش هو يقلع غايه مي انا جايه نخاف وكاع دونك il vaut mieux utiliser حاجه هيدريك وحاجه ويلوز très bien. Voilà. Là c'est bien donc il a واحد بغى عندهم une peau sèche ولا Oui. Oui, surtout pour ceux qui ont une peau sèche. Oui, je suis d'accord. Utilisez هذا. Très bien. Voilà, on a terminé tout. Voilà, donc راح نحكوا كيما كنت قلت لكم بلوتو باللي راح عندي باج انستغرام مرحبا بكم اللي راح تلقوا فيها لي ديتاي على لي برودوي اي تو ان شاء الله لا بروشين فيديو راح نديروها على السوان دي بي سورتو بور سي كي اون دي بروبليم دو ديابيت على بالنا بلي لي بي تاعهم يكونوا ناشفين بزاف سي سا ميسا وي دونك راح نودوكم تشاو تشاو على بروشين ان شاء الله ايوا تهلوا في روحكم نقعدوا في ديالكم وي prenez soin de vous وي وان شاء الله يا ربي كورونا ترى ان شاء الله يا ربي هاد الكورونا هاد الجائحه الكورونا تمشي ونولوا كما كنا في حياتنا الطبيعيه ان شاء الله على بروشين باي